Le soleil était pâle, une mer ondoyante enflait à gros flocons son écume bruyante et se brisait contre un rocher. Une île, au sein des flots, s'élevait en silence. Et sur ses bords déserts, d'où le vautour s'élance, glissait la barque du nocher. Alors on vit, au loin, se dessiner dans l'ombre, au milieu de l'orage, une figure sombre, avec deux éclairs dans les yeux. Ses cheveux hérissés flottaient sur la colline, et l'aquilon sifflant sur son front qui s'incline, s'en allait plus fier dans les cieux. Il rêvait, quand soudain, avec un grand bruit d'ailes, trahi par ses efforts en son vol infidèle, tombe à terre un aigle blessé. Il pousse un cri plaintif, et son aile tremblante, laissant sur la poussière une empreinte sanglante, soulevait son corps épuisé, battu par la tempête et blessé par la foudre. Sur ces monts escarpés et ces rochers en poudre, deux venaient chercher un tombeau. Ou bien, du haut des cieux reconnaissant son maître, comme linceul funèbre, il réclamait peut-être de sa pourpre au moins un lambeau. Et le destin sourit, en voyant ses victimes, qui du monde et du ciel n'avaient touché les cimes que pour mieux tomber et souffrir. Ces deux rois détrônés au déclin de leur âge, qui sur le même roc jeté par un orage, ensemble étaient venus mourir. Napoléon plaignit cette chute fatale, et sur l'oiseau sanglant passant sa main royale, il y laissa tomber des pleurs, car il n'avait pas vu jusque-là, dans l'histoire, rien qui lui ressemblât, rien d'égal à sa gloire, rien de pareil à ses douleurs. Mais dans l'aigle orgueilleux tombé loin de son air, qui monta jusqu'aux cieux pour trouver le tonnerre, il a reconnu son destin. Lui, convive chassé des royales orgies, qui laissa des corps morts et des plaines rougies, comme les restes du festin. Les rois avaient rogné sa serre menaçante, coupé son aile fauve, et d'une main puissante, emprisonné son noble essor. Aussi, sur l'aigle altier levant un œil farouche, il rêva, puis ces mots sortirent de sa bouche. Salut, compagnon de mon sort. Chaque religion, déposant la tiare, baisait les pieds poudreux de moi corse barbare. Je croyais avoir dompté Dieu. Je croyais, quand soudain de ce fait sublime, comme un ange maudit qui roula dans l'abîme, je me réveillai dans ce lieu. Aigle, dans l'horizon, peut-être que ton aile reprendra son essor, mais ma gloire éternelle ne revivra jamais pour moi. Pourtant, si je pouvais, comme un pâle fantôme, apparaissant, la nuit, dans mon ancien royaume, l'éveiller au son du beffroi. Si mon souffle, ouragan qui la terre enveloppe, balayait, en courant, les trônes de l'Europe. Si ces monarques tant vantés, qui dorment sur la pourpre un sommeil adultère, sentaient à leur réveil notre pied militaire fouler leur front épouvanté. Si jamais. Mais déjà la nuit devint plus sombre. On entendit de loin, près des flots et dans l'ombre, retentir la voix du geôlier. L'empereur se leva, la main sur son front pâle. Il s'avança muet, et la porte fatale retomba sur son prisonnier.